King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Okay. For the thanksgiving and intentions of the following, together with their families: Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Efrosinia Aquino, Beng Mendoza, Boy Aquino, Nino, Michelle, and Eliam Esguerra, Sikat Almario family, Purita Garcia, Frankie Hinco, Orlando Rose, Monching Adela, Marilyn and Francis Nagayo, Rosario de la Cruz, Ramil and Christy Reyes, Ian Jerome Reyes, Joan Reyes, Annabiel May Mariano, Jesus Estrella Jr., Pineda Kapati family, Rudy and Sylvia David, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Fernando and Teresita David, Fernan and Michelle David, Waylee, Winston, Madel and Ashley, Rivera family, Hinco family, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago family, Pangan family, Seng Ocampo, June and Abreta Manlutak, Honorio Betwin, Margie Pinpin, Tovi Turla, Jerby Limpin, Nelson Jude Turla, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Enrique Aguilar Jr., Grace Aguilar, Jefferson and Sharinette De Lemos, Maricris Santiago, Clemeno Kudug family, Ched Alfonso, Ilagan family, Joe and Beth Serrano. For the special intentions of Ashley Chia, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Cecilia Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Bisda, Conrado and Virginia Bisda, Minerva Bisda, Cecilia Bisda, Humphrey Eroso, Eric So, Brian Datu, Erickson Ramos, Mark Jim Angeles, Herminio Victor Mendoza Jr., Estela Marie Ocampo, Rico, Jeff and Tricia Ann David, Robin Cortez, Risa Ocampo, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Edgardo Gasa, Corazon Marukot, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth and Leo, Jennifer Kalilong, Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Ana Marie Parbo, Norma Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Elisa May Manlutak, Eden Castillo, Miko, Kevin, Michelle and Alden, Jim and Joey, Harold, Kenny and Marjirel Kayanan, Janina Rivera, Josie, Jimmy and Kyle Hinco, Ederlina Malyari, Romualdo Regala, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Nelia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anania Claire Ducos, Adriano and Christina David, Sherwin David, Reggie Calma, Luz Biminda Resplendor. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gozum, Princess Serrano, Apung Musta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Celerina de Leon, Noel Limin, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Andrea David, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Lucina Taruk, Luz Culala, Sylvia de Leon, Sheila May Cuenco, Melania Evangelista, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Beron Navarro, Florentino Suba, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Rhoda Nulud, Valentina Ramos, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Bitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Manny Gasa, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Reynaldo David, Teresita Mendoza, Charlene May Punsalan and family, Ireneo Canlas, Amor de Leon, Emilio Flores, Mario, Andy, Arsenia Hinco. For the eternal repose of the soul of Remedios Calilung, Conchita Mongcal, Apong Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Fidela, Higino, Yolanda, Violeta, Andres, Benjamin, Oscar, Gerardo, Impang, Teodoro, Jose, Manuel, Pacifico, Benita, Alfredo Sr., Teresita, Jerry, Alice, Arthur, Marvin, Junie, Abel Sr. and Jr., Rosita, Marilyn, Juliana, Miguel, Maria, Mariano, Escolastica, Monsignor Damaso Hinco, Jesus, Emerenciana, Ernesto, Laurentino, Arcelia, Lamberto, Rodrigo, Conrado Giao, Rosemary, Paquito, Paula, Crisanto, Herminia, Jesus, Felipe, Generosa, Jose, Emelita, Noel, Nestor, Hazel, Elena, Melchor, Ofelia, Oscar, Lydia and Elsa, Manuel, Felipe Sr., Felipe III, Loreto, Jacinto, Sotera, Agapito, Esther, Patricia, Eduardo, Fausto, Orlando, Reina, Josie, Jimmy, Sitang, Antonio, Roberto, Victor, Leonardo, Asuncion, Miguel, Ronnie, Rita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alejandro, Arnold, Luz Vergara, Reynaldo, Esteban, Benjamin, Milagros, Pedro, Angelina, Abelardo David, Isaac, Paz, Reynaldo, Lexter Ricker, Aljon, Pedro, Benji, Minencia, Policarpio, Jeremy, Bienvenido Jr., Bienvenido Sr., Pablo, Juana, Soledad, Justino, Rowena, Edimar, Constantino, Robenato, Resting, Carling, Berting, Rosario, Francisco, Benedicto, Redentor, Miguel, Pasenica, Annie and John King, Berta, Marivic, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbelina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Soilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Manuel, Maria, Fortunato, Herminihilda, Generosa, Fredesbinda, Remedios, Clara, Alejandro, Policarpio, Rosana, Cesario, Consolacion, Oscar, Mario, Gertrudes, Jack, Norma, Amalia, Leonora, Agustin, Martin, Magdalena, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela. Kapasalamatan da ring Sitio Birhen de los Remedios, Willie Layog, Rolando Flores, Ching Clemente, Antonio Salonga Senior, Juanito Kayanan, Liberty Garcia, Benjamin Kayanan, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Mary Jane Palma, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Pete Kayanan, Jenny and Denden Obidese, Eduardo and Jacqueline Bautista, Magdalena Layog, Leonardo and Remedios del Pilar, Ricky and Olda Giao, Dante and Raquel Dionisio, Nicolas and Nora Reyes, Rodolfo and Del Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon Ocampo, Eliseo and Susan Ramos, Nelson and Evangeline David, Ricardo Senior and Esther Pasia, Jude Arnold and Melody Calzado, Philip and Daisy Nulud, Boyet Sarmiento, Kapitan Dante Sarmiento, Dominga Songco, Ray and Nitz Bolos, Joey and Joan Bisda, Sara San Antonio, Julieta Salonga, Joe Kayanan, Raul and Edna Gatus, Rex and Robbie Armamento, Arnold Kayanan, Boy Bigyan. Kapasalamatan da ri Aurelio Songlao, June and Cecil Bisda, Joey and Mariel Castro, Lauren Gosum, Meli Flores, Donato Anotado, Romeo Junior and Cindy Garcia, Joe Garcia, Christian Garcia, Santos Garcia, Maria Cristina Garcia. Para king kaladua da ri Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Francisca, Africa, Teofila, Maria, Victoria, Policarpio, Donardo, Danilo, Luz Biminda, Herminio, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Romeo, Maxima, Francisco, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Elpidio, Soledad, Leon, Remy, Pising, Ramon Rey, Boy Amor, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remio, Milagros, Antolin, George, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Amado, Crisanto, Balasila, Conrado, Maria, Darwin, Marivic, Ruby, Eli, Ricardo, Ireneo, Rosalina, Florencia, Roberto, Emerita, Regino, Sky, Cali, Margarito, Salvador, Francisca, Fortunato, Josefa, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung masayang misasanmetung a familia. Ban munye kapasalamatan at kapurian king Ginung Dios, karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu, king pamantabe na kekatamu, king pamagligtas na kekatamu kaniting pandemya. Anya malugud tayu pung pasalamatan ing Dios at manyawad king kayang kapatawaran para karing dakal tamung pamagkulang at kasalanan kaya at king metung at metung. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, kimbiran me ing balang metung at metung kekami king kekang bangketi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, alang metung man a misnam na mung kababa, metung a linawe mung tutunang marawak, ban ipakit ing kekang pakalulu at lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mu ing lingapan mi a ring kayabe mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. katasan, kapayapan, ating tau kayang kaluguran. Ika ya king Dios king kakatas-katasan, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mitipun ke keti anting metung a familia, metung a balayan, ban makirake king bangketi nang Jesus. Bustan mung magsaya keng kayabe mu, at panamdaman ding sabla ing matula mung pamananggap kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, magsadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa. Bangketi ning manyaman a pamangan at mangamaldiling alak. Keti na ipawi ing lulam ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti ya ing Ginu. Potang mapalyari na iti, ing balang metung sabian na, "Ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampong masaya, uling linigtas na kami." Uling ing gamat ning Dios manatili ya keting bunduk. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Ing Ginu yang pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danum, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Kapilan pa man manatili ku, king balen ning Ginu manatili ku. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanu balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku babie sikanan lub. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Kapilan pa man manatili ku king bale ning Ginu, manatili ku. Pamamasang ibat king libru ning Propeta San Pablo karing tau Filipos. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mika labis-labis. Sane na ku kaniti, inya nu pa man karin, kapilan man kontentu ku, mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Atin kung sikanan marap king nanu pa man, uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan mu naman, pasalamatan kung maragul ing saup yu kanaku king oras ning kanakung kaligaligan. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu, ibat king grasya nang alang sukad a atyu kang Kristo Jesus, a ing Dios ya mu ing malyaring mie. King kekatamung Dios at Ibpa, miyabe ing ligaya angga king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mananu na sanang ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pasalan no ring kekatang kaisipan, ban abalu tamu ing degulan ning kapanayan a kekatamung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita yang pasibayu i Jesus karing dakal a tau king kapamilatan da ring talimhaga. Ngana, ing kayarian na ning banua kawangis ne niti. Ing metung a hari, migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring kayang alipan ban manyaus karing kumbiradu na king kasal, dapot e la mebisang datang. Anya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, sabian yu karing mekumbira king manaya na ing kanakung tau. Pepakatat ku na la ring kanakung baka ampon ding aliwa kung seseng pataban. Makasadia na ing sabla, munta na kayu keni king kasalan. Dapot ding mekumbira e ra pinsinan iti. Sinulung na ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king kayang asikan, at ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman, dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la, at malaus da lang pete. Mikaluku ya mua ing ari, at peparalan na la ring kayang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilab ne ing karelang siudad. Kaybat na nita, ngana karela, makasadia na ing kasalan, dapot ding mekumbira e la karapat-dapat. Ngeni mamunta kayu king dalan a matau, at kumbiran yu la ring datang king sadia ku, king sablang taung akit yu. Anya memunta la ring alipan karing dalan, at tinipun da la ring sablang atagmuan da, marawak la man o mangayap a tau. At ing lugal nung nu ra ikasal, kinatmu ya karing kumbiradu. Inyang linub ya ing ari, ba na lang lawen ding bisita, ikit na ing metung a tau e makaimalan pangkasal. Abe, ngana kaya, bakit linub ka keti e makaimalan pangkasal? Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karalumduman king lual. Karin ya tumangis at mitigis a ipan. At nganang memupus Jesus, uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Marimlang abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman. Kasuelu ku pung menakit kekayu. Detang dati kung e akakit, atyu no pu. Mayap a oras pu kekayu ngan, at welcome keni king malagu tamung pisamban. Mayap a abak mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming, kayabe da ring karelang familia. Pero anggang paulit-ulit namu pu, paganaka ku, ing COVID e pa mawawala, atyu ya pa pu. Anya sana mimingat tamu, e maglako face mask, face shield, neng mititipun tamu keti king pisamban. Mimingat ko pu, e ta buring mika-COVID na naman at misalbag ta na naman. Sana pu anggang Pasku, tuloy-tuloy na iti. Okay. So, munta tamu pu keng Ebanghelyo. Balu pu reng dakal a talasulat ning Lumang Tipan, pati kareng spiritual writers, deng banal a talasulat, agad deng kukumpara ing kayarian na ning Dios anting metung a maragul a tau, metung a bangkete, metung a fiesta na sidia na ning Dios para kekatamu. At ing fiesta nga ita, itang tau na ning Dios, e gana-ganang manyaman a pamangan atyu karin, at masaya tamung makatipun kasulu taya ing Ginung Dios tamu. Anya potang atuan da ku pung, "Among, balamu metaba ka." Sabian ku mu pu karela, "Ali pu, mag-practice ku mu pu, uling karas banua, mamangan nang mamangan." Pero ing tau na ning Apung Ginu, ing maragul a fiestang sidia na ning Apung Ginu, e ya mu pu tungkul keng pamangan. E ya mu tungkul keng manyaman a pamangan na atyu keng lamesa, ali pu. Balu tamu pu ini, ikayung ating familia, itamung familia, anggang didildil tamu mung asin. Basta't miyabe-yabe, masayang mititipun, mengari neng manyaman a fiesta. Ing tau na ning Apung Ginu makanyan mu naman pu, e tungkul keng pamangan. Basta't mitipun-tipun tamu, miyabe-yabe tamung makanini, masaya, misasanmetung, alang inggitan, misaup-saup, mipapagmasabal, anting tune mikakapatad, masayang mititipun. Mengari ta neng aranasan ing banua keti pa king sulip. Ing kutang, nanung atyu keng lamesa na ning Ginu? Nanu ing sidia na para kekatamu? Adua mu pung bage. Ketang mumunang pamamasa, nung atandanan ye pu, ibat keng propeta Isaiah. Ngana pu ning propeta, kanita man, susulat na, ngana, potang miras tana king bangketi na ning Ginu, inggang manyaman a pamangan atyu karin, inggang manyaman a pamiutus-utus atyu karin, misasanmetung tana, kaluklukan taya ing Dios, kayabe taya ing Dios kanitang lamesang maragul. Kaybat nang gawa na ning Dios, pulisan na la ring lua tamu, at idayu na nanuman kamarinayan keng pusu tamu. E na kata subuanan ning Apung Ginu, e na kata pakanan ketang manyaman nang tau, ing gawa na, pulisan na katamu lua, kaybat idayu na nanuman dewakan king bie tamu. E ku pu balu nung aranasan yu na ini. Anyang malati ku pu, salbahi ku. Maralas apapamuake i tatang ku. Minsan pu, e ku na atandanan nang dahilan, apamuake i tatang ku. Penagal na ku angga king babo. Anyang mekulung ku king babo, kinanua yang palis, pemalu-palu na ku. E palis timbua, palis tingting. At e ya tinuknang anggang mesira ya ing palis tingting king kakabarug keng butit ku. At nakasakit, mengalutu la pu ring buldit ku ampo ing puad ku. Anyang likuan na ku, misalbag ne ing palis. Tinipa ne. Aku melakuan ku king babo, kikiak. Kaybat mengan la pu ri tatang ku, "E ausan," ngana. "Gannanu mu," ngaku, "e ku mangan. Bahala kayu," ngaku. Kikiak, kikiak na. So, daramdaman ku pung mengan. Isipan ku man, anggang e ku mangan, e dura, ngaku. E da ku man tinagan kanyan. So, kanita pu, kaybat tang mengan, matudtud ngan, magsiesta. So, kabang matudtud la, Atsu pa pu babo, kikyaku, miyalu ing sipun ampong lua, keng sakit. Kabira-bira, dimdam ke i ma ku, banayad yang papanik. Inagud na ku gulut. O ito, ngana, tara, mangan na ka. E ku bisa, ngaku makanyan. Anggang kukulu ne ing atyan ku. Sige na, ngana. Tinagan da ka itang paborito mung ulam. Kaybat pu, gewa nang ma ku, pinulis no ring lua ku. Inagud na ku gulut, at tinayid na kung pababa. At ikaming adua, miyagnan keng mengan. Itang susubu ka, pero naku sikan mangan. Kabang agud-aguran na ku gulut ma ku, balangkay pulisan na ku lua, at balangkay subuanan na ku. Ita pu ing pekamanyaman a pamangan a tatandanan ku. Ing Ginu, ngana ning propeta Isaias, makanyan mu naman ing gawa na. Ausan na katamu, kumbiran na katamu, itamu ngan. Kaniti pung banal a misa, metung yang tau, sidya na ning Dios para kekatamu. Ibat ta ngan karing mialiwang lugar, tinipun na kata keti, balu na ning Apung Ginu reng kasalanan tamu, balu na ing makarining pangawan tamu king bie tamu. Pero tinipun na kata keti, e bang kanita suatan na katamu, e para sabianan na katamu, tinipun na kata keti ban misaya ta, masaya tang mitipun-tipun, abe-abe misasanmetung. Kaybat karas ta keti, pulisan na katamu lua, at patawaran nanu mang makarining gewa tamu. Ita ing dapat na ning Apung Ginu. Ita ing gawa na ning Dios. Kalupa nang ma ku, lapitan na katamung mitmung lugud, pulisan na ing lua ning kasakitan, pulisan na ing lua ning pandemya, pulisan na ing lua ning kapagsubukan, ilako na nanu man kasalanan, nanu man kamarinayan gewa tamu, at ilukluk na katamu king lamesa na ning kayang Anak. Amen. Amen. Kadua pu. Metung a detalye king Ebanghelyo, ing e ku makayang aintindian. Kinumbiran no ring ning ari ding e gana-ganang tau. Natural, alu-alu no kanita. Ting makasalanan, ating ali, ting masanting piblas, ating ali. Obat anyang apansin ne ing metung taung e makapiblas pangkasal, mimua ya. Inugse ne kilwal ban magdili-dili. Nanu buri nang sabian nini? Bali pu, ing pekamanyaman king pamitipun-tipun, wa pin potang abe-abe tamung magsaya. Misasanmetung tamu ngan. Ita pu ing manyaman keng tau. Oneng e mu ala ku, anggang misasanmetung tang masaya, ating metung tau keng suluk, at ne kainggit at mua ya. Balamu na kang magsaya. O kaya naman, abe-abe tamung kikiak at malungkut, kaybat itang metung tau nga ita keng suluk, maili ya. Apin bage yu. Dapat mu kekayu yan, buti milyari ke. Ta makanyan? E na agyung makisanmetung, tula man o lungkut. O kaya ating metung tau keng suluk, ala neng ikit nune matsura. Puru na marok, maski nanung gawan mu, maski nanu, puru na sisti, puru na mali. E biasang makisanmetung kekatamu ngan. Potang makanyan ing malyari, lawen ne ning Dios, akit ne, e ya makapiblas pangkasal. E ne itabi ning Dios, nune ing sarili na, yang mitabi keng sarili na, kawani ne ing sarili na, at keta ya king lual, ala yang kakanan, nune reng ipan na mu. Nya keti pa pu, Keti pa, mabiasa tanang makisanmetung, makiabeng, mitmung lugud king metung at metung. Amen? Amen. Atin ku pung kwentu kekayu tungkul kang Apung Setu. E yu ku pu susumbung ne. Alang makibalu kanini. Aku mu ampo ring tau Betis kaybat na nini. Okay. Kanini pu ing kwentu nang Apung Setu. Anyang anak-anak ya pu i Apung Setu at ne kaganaka. Maski ninung mangumbira kaya, tatangwanan na. Anggang kapitangan bengi munta ya para panusignan na la. So, minsan pu mekumbira yang pamangan metung a familia, mig-invite kaya. I Apung Setu, tulad ning dati, minta ya pu. Oneng karas na king restaurant, e na balu nukarin la retang mengumbira kaya. Kasi keta pung restaurant, atnu karakal deng cubicle, mialiwa lang kwartu, nung nukarin deng metung a grupu or metung a familia, mamangan la. So, makatalakad ya karin i Apung Setu, e na balu nukarin ya lungub. E na balu nukarin la reng mengumbira kaya. Anyang biglang mibuklat ing pasbul, linwal yang metung a babai, nikit ne, akilala ne i Apung Setu. "Ay, Apung Setu, ay, dakal pu salamat, atyu kayu, keni pu, keni pu, keni pu lub kayu, makiabe ko pu keni kekami." So, ing matua ne tula, linub ya. Pepakanan de, mengan yang hapunan i Apung Setu. Kayari nang mengan, migpaalam ne, meko ne. Kalual na keng pasbul, mibuklat na ne naman itang metung cubicle, at linwal ya ining talagang mengumbira kaya. "Ay, Apu Setu, nandin da ko pa pu panayan, mapna mu miratang kayu. Keni pu, keni pu lub kayu." At ing matua dugu, itang bengi nga ita, makatadua ya mighapunan. Aku man pu aranasan ku ini e. Minsan mekumbira ku, oneng kalupa ning balu yu, late ya i Father Raul. So, karas ku karin, magumpisa na la, mamangan na la, at no katula, mipapagkwentuan, magmayumu na la yata, payari na la, at no kasayang, marine kong istorbuan. E na ku sa lungub, mumurung na kung ditak-ditak. Anggang yang ating mekakilala kanaku, inangus na ku, tinalakan, "Amurau, amurau, mekeni, mekeni, makiabe ka, mekeni, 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 mekeni." Likluk na ku pu, at pepakilala na ku karetang gambisita, at deng gambisita, tunggal-tunggal siniklod kanaku. At mapilan mung pinandit, kayabe ku na lang mipapagkwentuhan, masayang mamangan king mitagan. Maniwala ku pu, ing banua makanyan ya. Karas ta banua kamate tamu, dasan ta la karin ding pengari tamu, ding ingkung tamu, ring ninunu tamu, detang minunang mete kekatamu, masaya nong mitipun-tipun ampong mamangan, kwentuhan, abe de ing Ginu. Itamu, kamate-mate tamu, marine tang lungub, silip-silip tamu. Anggang ating makakilala kekatamu, ausan da katamu, "Amurau, mekeni lub ka, kekeni, ini tata mu, ini mama mu, keni, keni, makiabe ka." Nung makanyan, masaya king banua. Ing makalungkut ini, pota karas yu banua, alang makakilala kekayu, at alang maus kekayu. Uling anyang atyu ko king yatu, at na ko kapagmaragul, at na ko katas puluk, makasarili kayu ampon. So mitagan ko kilwal ikayung dili. Alben yu la ring masayang mitipun-tipun mamangan, malakwan ko kilwal, inmung kanan yu deng ipan yu. Amen. Amen. Kaya siguraduan yu pu, keti pa king yatu, manigaral tanang makisanmetung, sasaup, mitmung lugud at kababan king metung at metung. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginung Dios. Nga tamung maus kaya, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ita ngan pu, Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Ginu tipunan no ring sablang balayan, king pisanmetung a kapurian king lagyu na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing bie ring sablang Kristianu, iyaninag da ing tula at kapanaligan, at iyatad de ing bangketi ning saya karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ing Dios lupigan na ing kamatayan, pagkalub na ing tula at sikanan karing sablang magpaldas king panlako ning karelang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ban ding parokyang alang pari a maralas magdili-dili, tanggapan da naman ing Ginu anting karelang pamangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikang maging bie at tula mi. Ganakan tala mu naman pu reng kapatad tamung mag-birthday, i Bok Kayanan, Ray Christian Paulo Giao, Jumil Rose Tayag, Nick Arcilia, Dean at Krisa Arcilia, Ashley Nicole Mendoza, Elieza Ramos, Lot Mendoza, Marvin Ocampo, Mary Jane Vitug, Rosita David, Marites de la Cruz, ampo i Zenaida Bulanadi. Pati pu reng kapatad tamung masakit, lalung-lalu na i Amor de Luna, ampo i TJ Malyari. At para pu king kaladua nang Among Rusty Cuevas, king kayang 40 days ngening aldo ngeni, ampo i Florida Canta. Pati na pu reng Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Kayabe da pu reng personal tang intention, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu keng mabiasang makiabe, mitmung lugud at kababan, kalupa ning Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la reng panalangin at ain a iyayampang mi, king mitmung kasalpantayanan at lugud, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekami anting banal a balayan at suging saserdosyu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, dakal a dakal a salamat pu king pamanagun yu, at maswelu ku pung ikit na kayu. Basta't mimiwas tamu pu king COVID at mipapangadi tamu pu, patuloy tamu pung mimiwas, makanita anggang Pasku, tuloy-tuloy na pu ing makanini. Mumuna pung dili, atin ausan ku reng kayanakan tamu, atin la pung pulung ngening abak king BUB alas 11 ning abak. Kaybat pu king magumpisa pu bukas ing novena na ning Santa Ursula. Siyam a aldo pu ini magnovena tamu, so atin tang misa balang alas 5:30 ning gatpanapun, manggang pung Lunes bukas, atin misa para kang Santa Ursula. Keni pu king pisamban ding novena. Kaybat paganaka ku pu ing kekatamung sementeryu makasara ya October 31 hanggang November 10. Bawal ing lulub, bawal ing lulwal. So, manintun na ko pung sarili yung oras, manintun sariling aldo, nung nukarin apasyalan yu ring kekayung miangubie. Basta pu October 31 to November 10, makasara yang diretsa ing kekatamung sementeryu, ba pung aiwasan iting COVID. Pero ing novena tamu para karing miangubie, tuloy ya pu. Magumpisa yang November 1 hanggang November 10, balang 5:30 ning gatpanapun, pagmisa tala pu, gaganakan at pagnovena ring kekatamung miangubie, keti ya mu pu pisamban iting novena. At kaybat pu, pasalamatan da ko pu, anggang makananu, lalabas yu ku, lalabas ing kekatamung parokya, mikakolekta tamu pung 18,025 anyang milabas a Domingo. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Tamu pu, thank you pu. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing mialiwa tang intention, yaus tala king Indu tamung Birhen Maria. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu. Minsan pu maglutu kayu. Makiabe ta king tau ning Apung Ginu. Minsan maglutu kayu, mikawani kong tambing keng linutu yu king metung a platu, kaybat ing platung ita, ilipat ye keng siping yung bale. Dinan yu la ring kekong siping bale. Amen? Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king pamanagun yu. Mimingat ko pu potang muli kayu. E ta pu agnan-agnan lulwal. Sige pu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.